Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite a tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Hoje nsa ta ben fala um assunto muito importante ki é ki é pai ku mãe ka sta preparadu pa pari ki fari faze família. Kel-li ki é nos kiston ki nu tene, kel-li é la ki sta prubléma na nos kumunidadi. Pai é un idukador di mininu, pai ku mai, ok? Nhos konpartilha, jenti, purki é un téma inpurtanti, purki N odja na Facebook es poi ki Mai ka sa dexa pai odja mininu. Tudu dos é dodu. Mai ki ka ta dexa pai odja mininu, pai ki ka ta dexa mai odja mininu, é dos algen dispriparadu pa ten fidju. É filmi? Nhos sa ta distrui famílias, nhos sa ta distrui futuru di kel kriansa. I pai ora ki pari, bu ka pode sta na Facebook ta koba, ta insulta tudu mundu, ta disrespeta algen. Bu ka pode ser malkriadu. Mai tanbe, ora ki bu pari bu ten ki dexa di mostra bu ratxa kaderas na live, koba, briga, insulta konpanheru. Purki abo si pai ku mai es e responsavel di minina, abo e responsavel la, nhos responde djentis. Djentis nhos fla-m, nhos fla-m, nhos konpartilha live o máximo possível, porque essa ta blokia live, ok? Essa ta blokia live, nhos konpartilha o máximo possível. Nsa ta sisti manenti, nsa ta odja, pois nta troka di di, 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 di ferramenta di live. Maior desgracia E Facebook li ka sa ta papiadu, Facebook li ka sa papiadu di Alex, li nu sa ta papia na jeneral, ka nu personaliza nau. Kenha ki kri ki sa ta skrebe kel li, djentis, nhos obi li. Xa N kumesa, bon, inda N ka kumesa live, senpri N ta fla kel kuza li. Si bu ka sta priparadu pa bu odja kel live li, sai. Li é idukason. Nhas live é live idukativu, é un live du futuru. É un live pa inpudera povu, pa inpudera família, pa inpudera sosiedadi, pa inpudera kumunidadi, pa labanta Nova gerason é ka live di disparati di ben briga ku konpanheru. Nhos skese di Alex, ami N ka menta nomi di ningen, N ka entra na prublema ku ningen, N sa ta fala di un kiston ki sa ta rabenta ku nos sosiedadi, nos kumunidadi. Djentis, nhos konpartilha es live li u masimu pusivel, purki algen sa ta pari sen kondisons di pari. Kriolu, nos kriolu nos é tão ignorante, pa mi ta nklui nos kriolu, nos é tão ignorante ki nu ta atxa ki si bu ten dinheru bu ten kondisons di pari. Nau! Pari bu ku dinheru ou sen dinheru bu ta pari. Agora kondisons di pari, bu ten ki ten kualidadi di bu ser un pai. Si bu ka ten kualidadi di bu ser un pai ou bu ser un mai, bu ka ten kondisons di bu pari. Bu konportamentu, bu prupózitu, purki pari mininu, tudu limária ta pari se fidju. Abo kabra ta pari, porku ta pari, katxor ta pari, égua ta pari, baka ta pari, tudu limária ta pari. Ma nos ser umanu, anos é diferenti. Dja nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha. Ka nhos liga kel gajo Facebook ou mudjer Facebook sa skrebe kela, porque kel live li ka ten espaço pa alguém ki sa ta ben briga. Li ka ta brigado, li ta dibatedu. E ora ki nu ta dibate, nu ka ten ki bai na, na alguém, nhos obi, nu ka ten ki bai personaliza alguém. Li ka ta pôr alguém pa baxu, nem ka ta pôr alguém pa riba. Li ta mantendu edukason. Gente, nhos da boa tarde, nhos da bom dia, nhos bate entra, nhos tudo ki entra, nhos da boa tarde, nhos da bom dia pa nhos pode pa nhos pode da nhos kontributu, porque nhos ta insentiva algen a entra nes live. Pamodi N ka sa ta oia ningen na live inda. N ka sa ta konsigi odja, pa N odja kenha ki sta na live. Nhos konpartilha dja, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos skrebe, nhos skrebe dja, nhos skrebe. N sa so ta konpartilha manenti, porque pari mininu é faxi. Si ten kuza más ra, kuza más faxi ki ten. na mundu é pari un mininu. Bu ka meste ba skóla, bu ka meste ten dinheru, bu ka meste ser dotoradu, bu ka meste viaja, bu ka meste nada. Ku fómi, ô moku, ô drogadu, ô gateru, ô ô bandidu, ô ladron, ô u ki for, el ta pode ten fidju, désdi ki se órgãus ta permiti-l pa el ten fidju. Pode ten ómi ki ka pode ten fidju, ten mudjer ki ka pode ten fidju. Kel-li é un otu kiston. Mas, na 100 pur sentu, 90 pur sentu di ser umanu ta pode pari, na nha pontu di vista. Ta ver bo bo kisi. Ah, ah, fe, abo bu sta li, abo bu sta li ta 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 tenta ben insulta algen, ka sin? Nton, abo bu ka merese sta li, ka sin? Abo bu ka merese sta li. Abo bu ka merese sta li. Nton, N ta dexa-u simé, sô pa nhos odja se konportamentu. Ok, jenti? Sô pa nhos odja se konportamentu. N ta dexa-l li, sô pa nhos odja se konportamentu. Dexa-l li pa nhos odja se konportamentu, ok? Kuzê ki ta kontise, gentis? Kuzê ki ta kontise? Jenti, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha. El, nhos obi li. Live é live educacional é ka nu ben briga pamodi nhas live é ka live di ignorante ka ten espaço pa ignorante ka ten espaço nu passa riba di alguém ki é ignorante nu passa riba di alguém ki é ignorante nu larga la ka nu ben entra na ninhun perda di tempo ok nu entra nu ata pensa e nhos ba ta classifica kes alguém ki ka tene base sta na live ok N ka sa ta ben N disidi na na ka na ka ben pamodi risibi di aspa nu fazi reunion pa ka blokia ningen pa dexa ignoranti parsi asin nu ta podi odja mo ki nos povu sta propi asin komu sa ta da nutrison nu ta odja pamo sta algen inda ki sta disnutridu si kre ka parsi nomi face pajina face ou nhos obi li jenti Nhos obi li kuzê ki ta kontise. O inpurtanti, nhos obi mutu inpurtanti, pari mininu é sô ten séksu. Komu un animal, bu ta pari sô pa ten séksu, más nada. Bu ka ten más un ninhun kondisons di bu pari mininu sen séksu. Tudu ser umanu ten komu ten fidju, a non ser su ten prublema, bu nase ku un difisiensia di bu ka pode riproduzi. I nu sa ta odja na Facebook, kuze ki nu sa ta odja na Facebook? Nu sa ta odja algen sa ta briga pamodi mai ka sa dexa-l odja mininu. Anos kabuverdianu, anos nu ta pari atoa. Anos nu ka ta pari, nu ka ta projeta pa nu pari. Anos nu ta ranja un pikenu, nu ta ba retu, pô-l bariga xeiu, pari. Ah, nton, kuzê ki ta kontise, gente? Kuzê ki ta kontise? É muitu inpurtanti, nhos obi li, é muitísimu inpurtanti bu projeta futuru. Pamodi abo óra ku ta pari mininu, bu ten ki kria kondisons di bu pari un mininu. I kuzê ki ta kontise? Abo é ka sô kondisons emosional, mental, spiritual, má kondisons tanbê finanseru. Mas kondisons finanseru é ka kiston pamodi bu tene dinheru. Abo tene dinheru ka signifika bo tene kondisons finanseru. Bu pode ten ser un trafikanti, bu pari mininu, bu tene kondisons di kria kel mininu? Si, si, si bu sa ta konsumi droga, si bu sa ta konsumi álkol, bu sa toma mo, bu sa so na prublema, bu tene kondisons di kria mininu? Si nu repara ki ta kria mininu é mai. País kabuverdianu é analfabetu na idukason di mininu. Na 24 óra, 18 óra, ten otu ki é kuazi 24 óra, 18 óra, na un bon pai, kel, kel otu restu di óra, ki é 6 óra, é pai ki ta kuida duranti kel 24 óra. Si é un grandi pai, mai ten Mai ta fika ku kel mininu duranti 24 ô 23 óra, 23, 20 óra, 2 óra, ô u ki for. Pamodi tudu pai ta ntrega mininu a mai. Mai ki ta lava, mai ki ta leba ospital, mai ki ta kel-li. É mai ki ta ki ta kuida di mininu. Na nos mentalidadi, é mai ki ta kuida di mininu. I óra ki mai ta kuida di mininu, kel-la é eradu. Mai ka pode kuida di mininu, é pai ku mai ki debe kuida di mininu. É li ki sta prubléma. Gentis, lives ki N sa ta faze é uns live ki ta sklareseu pa bu muda mentalidadi. Purkê ki N ta fla nhos kel-li? Repara li nhos ta ntende, gentis. Abo ora ku ta pari mininu, nhos obi, abo ora ku ta pari mininu, primeru ten ki ten amor entri kel mudjer i kel omi. Ten ki ten rispeitu, ten ki ten valoris, nhos ka pode sa ta uza droga, nhos ka pode sa ta bibi, ta toma moku atoa, ta sta na rabentola, ba festa, da pa li, da pa la. Kel-li é ku bu mudjer, ka? Kel-li é bu pikena, bu pikena. Abo ku bu pikena, pa nhos ten un fidju, nhos ten ki pripara. Mi nha pai pari-m sen pripara-nu. Tudu nhos na live ki sta li nhos pai pari nhos moda un kabra, moda un bodi, moda un un baka ku boi ku katxor. Ninhun pai na Kabu Verdi projeta mininu pa nasi, modi ki mininu ta ser, kual é dinheru ki el ta tene, ki skola ki el ta bai, ki ki jardin ki el ta bai, ki skola primáriu ki el ta bai, ki liseu ki el ta bai, ki universidadi ki el ta bai, kuzê ki el pode ben studa na futuru. Abo pari atoa, i Ló dja papia un kuza mutu inportanti. Pari atoa é disgrasia pa povu di Kabu Verdi. Purki pari atoa, bu sa ta poi mas un boka na mundu, bu sa ta poi mas un vida na mundu ki abo nen bo bu ka sa da kontributu saudavel na mundu, ki fari go ku mininu go ki di bo, ki abo go bu ka sa ta fazi algus ki é produtivu pa kumunidadi dizenvolve. Nton, kuzê ki sa ta kontise é ki nos na imigrason, maiorias di pais na imigrason ta dexa sta, maioria nau, monti di pais kabuverdianu ta dexa stadu kuida di se mininu. Kel-li ki é kiston. El ta dexa stadu kuida di se mininu. Pamodi ki el ta dexa stadu kuida di se mininu? Nhos responde, gentis. Gentis, nhos responde-m, pamodi, nhos, nhos intende ben li, pamodi ki na stranjeru ta paridu, stadu ta toma konta di mininu. Pamodi? Pamodi li, stadu di Amérika, N sta fla na Amérika, stadu di Amérika ta priokupa ku mininu, el ka ta priokupa ku pai. Stadu di Amérika ka kre pa un, pa es ten un mininu bandidu, ladron, ki ta sta na rua, mininu dizinformadu, ka ten skola, ka ten oportunidadi di ba universidadi. Li, Stadu ta responsabiliza, na país dizenvolvidu, Stadu ta responsabiliza pa mininu kuandu pai ka ta responsabiliza. Pur isu ki txeu mãis dja tomadu mininu i txeu pais dja afastadu di mininu i txeu mãe tanbe, família interu, família nau, pois é ka família. Ano nu ta pari sen pensa na família. Nu ta, mini, N ta poi mudjer grávida oji, ta pari, no, no, na dos mês, três mês di ki, dipôs ki e pari, nu ta separa. Odja un dizastri ki bu kria na enpobresimentu di nos komunidadi. Ami N ta ranja un pikena, nu ta ten 5 anu, ou 6 anu, ou 7 anu, ou 8 anu, e ta pari, mininu ta ten un anu, nu ta separa. Nhu sa ta odja un prublema ki bu sa ta ki nu sa ta kria a nos komunidadi. Abo kel un mininu sen pai, sen pai, é ka sen un omi no. Un mininu sen pai é mora un barku sen vela. E ta fika paradu, mar ta leba-l pa li, ta leba-l pa la. E ka ta disloka, ka e ka ten lemu, e ka ta konsigi txiga un portu. Kuzê ki sa ta kontise é ki nos kabuverdianu, Nhos obi, muitu inpurtanti. Nu sa ta pari, sa ta paridu atoa. Nhos sabe kuzê ki é pari atoa? É moda katxor ta pari, é moda kabra ta pari, é moda baka ta pari, é moda un kalker animal, zebra, bu, besta ta pari. I omi, anos Deus da-nu rasiosinu, Deus da-nu rasiosinu. Nhos obi ben, Deus da-nu rasiosinu i Deus pô-nu na mundu pa nu kontrola tudu ser vivu ki ta izisti na fazi da téra. Mas agora ki un katxor ta pari, katxor ta pari na se siklu. Un katxor ta pari, nunka mai ka ta bandona se fidju. Un katxor ta pari, nhos obi, muitu inpurtanti, un vaka ta pari, nunka mai ka ta bandona se bixeru. Un kabalu ta pari, nunka e ka ta bandona se se fidju ki é kabalinhus. Nu nhun animal ki ta pari ka ta bandona se fidju pikinoti. É só ser umanu ki ten es karaterístika di opina, purki abora ki un katxor pari, kel kadela ta fika ku mininu, pai ta dismarka. Nen pai bu ka ta sabe kenha, pamodi ten un sperma ki ta entra na el, ki através di seksu e ta pari. Mas omi é ka si. Omi ta konstrui kaza, Ómi ta konstrui vida, ómi ten banku, ómi ten suguru, ómi ten ospital, ómi ten kel-li, ómi ten kel otu, ómi ten tudu un, un skóla. Ka ten un animal ki ta ba jardin, ki ta ba primária, ki ta, ba, ki ta inxinadu A, B, C, D pa prende lê, prende skrebe, pa, pa ba liseu, pa ba high school, kaba pa ba universidadi. Ka ten un animal ki ten es karakterístika, sô ser umanu. I ómens, kes, kes algen ki sta na Facebook, ki kes na Facebook não, kes problema ki nu ten na nos sosiedadi, es erdal na kaza. Es erdal na kaza. Es erdal na pai ku mai. Abo Si dentu di bu kaza bu ta oja bu pai ta dadji na bu mai, bu ta oja bu pai ta toma muku, bu oja bu pai ta ranja mudjer fora, bu odja bu pai iresponsavel, bu odja bu pai ta buza na bo, ta dadji na bo, ta grita na bo, ka ta xinta ku bo pa faze un trabadju di kaza, ka ta da-u mimu, ka ta da-u beju, ka ta konbersa ku bo, kel-li é un kuza ki nos tudu nu tene. Mi nunka nha pai da-m un beju. Éra bon ómi, má óras ki bebeba éra un diabu. Nhos sa ta obi? Nton, kuzê ki sa ta kontise? Anos go, na nos jerason li, ami N ka krê ser mo nha pai. Nha pai éra bon ómi, jenti. Má un bon ómi, óras ki el sta friu, óras ki el bebeba, éra kontráriu a kel bon ómi. Óras ki el ka bebe, é un ómi ki tudu mundu ta gosta di el, pamodi éra idukadu. Má óras ki el bebe, éra loku. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu sta ta kel, kel, kel jerason, nha jerason, ki dja pari, sta ta toma pior konportamentu di ki nos pai i nos mai. Agora nu é pamodi nha pai ta bebeba, ma nha pai era louku, ma nunka falta un kumida na nha kaza. Nha pai era imigranti. Nha mai tinha ses frustrason ku nha pai, pamodi nha pai ta txiga moku, ta kre fazeba modi el kre. Nton, kuzê ki ta kontise? Nha pai, dinheru na kaza ka ta falta, kumida ka ta falta, tudu kondisons, ma úniku prubléma éra kel un bibida. Nha pai ka ten fidju fóra. Nhos para. Fidju fóra, pamodi kriolu é ton, nos é ton ignoranti ki nu ta difende fidju fóra. Xa-m splika nhos li pa nhos ntende. Fidju fóra izisti. Désdi ki, nhos obi mutu ben li, fidju fóra izisti. I pa kon ki ora ki nhos obi muitu inpurtanti, fidju fora izisti ora ki bu ten bu mudjer ku bu lar, ki nhos kaza ô nhos ta vive djuntu, abo dentu di kel relasionamentu ku bu mudjer di dentu kaza bu pari ku bu ten fidju ku un mudjer ki é ka bu mudjer fora di kaza. Ok djenti? Ha? Nton kuzê ki N krê fla nhos é un koza muitu profundu. Nton, kabuverdianu, kabuverdianu é un, anos é dizinstruídu. Nu ka dadu un idukason, un idukason mesmu ku sabedoria. Povu kabuverdianu nu ten nos kultura, nhos obi, nu ten nos kultura, nu ten nos ábitu, nu ten nos kustumu, muitu bon. Ha? Muitu bon. Pamodi anos é un povu riku. Mas di konhisimentu, di sabedoria di un mundu du futuru nu ka inxinadu. Nu kriadu ku pankada, ku pou, minina dentu di kaza, rapazinhu fora di kaza, ka pode ten amizadi, ka pode ten, bu ka pode. Nton é pur isu ki nu ten es prubléma di ora ki un nton é algen go na Facebook, nhos vê, doidu ta luta pa doidu. Pode un post na Facebook, pai pai kre odja mininu, mai ka kre odja mininu, tudu algen ta manda boka. Anhos é dodu. Abo bu ta pode analiza dodu? Abo nhos ta pode analiza un família ki ka família? Nhos ta pode analiza un pai ki ka pai? Un mai ki ka mai? Prubléma é ka di mai dexa odja ô ka dexa odja. Prubléma é ka di pai dexa odja ô pai ka dexa odja. Prubléma sta na pai ku mai. Nun des ka sta priparadu pa ten fidju. É kel-li ki é prubléma. Abo si nun des ka sta priparadu pa ten fidju, abo si ten kansa bu kabésa ben briga pa ben pa Facebook pa faze Não, mãe debe pa dexa pai odja fidju pamodi ki mãe debe. Gentis, nhos obi, pamodi nhos é dodu, é dodu, ten lei, na Mérka ten lei, kuandu un mai ka sa dexa pai odja fidju, pai ta ba tribunal, é ka nos na Facebook ki sa ta ben papia ku dos doidu ki pari sen responsabilidadi, ki ka ten ninhun konhisimentu di kuzê ki é família, di respeitu na sosiedadi, di ten un, pa ten karáter. Pa bu ten fidju. Abo bo sa ta ben go ben pa ah, ta pode post. Cabo, Cabo Verdeano ka ta evolui. Na kel sentidu la, si nhos ka odja live di poi lánpida na menti di kabuverdianu, akridita, akridita kuzê ki N sta fla nhos ku konvikson. Si nhos ka odja nhas live, akridita pamó nhos ka ta ba nunhun lugar. Nhos ta sta make the mistake over and over and over and over. Bu ta kontinua ta kumete eru, ta, ta, bu, bu ta fika, bu ta, na un rutina, ta kumete eru, kumete eru, más eru, más eru, más eru, más eru, más eru, porque ka sta kabuverdianu preparadu pa sa fala ku nhos keli, nen dotor, nen psikólogu, nen antropólogu, nen sosiólogu di kabuverdianu, nada. Nhos sabe pamodi? Pamodi bu ten ki ten konpaixon, bu ten ki ten amor, bu ten ki ta inspira na ser superior. É ka skola. Pamodi se algen sta dotoradu ku kes prubléma li, se algen ki forma na universidadi, se mudjer forma na universidadi, é ka sa kre pa se fidju odja se pai. É ka so baxa klasi nau, é sta na tudu klasi. sosial. Ta uzadu mininu pa manipula relasionamentu. Prublema di nos kabuverdianu, ora ki bu abo si abo, nhos obi, abo si abo, bu ten mudjer dentu di kaza, bu ten fidju fora, signifika ka bo é ka fiel ku bu mudjer, ok? Pa mi live sa ta papia ku nhos muitu inpurtanti. Si abo tanbe bu ten fidju ku bu mudjer, bu ka sa ta da mininu kumida, Odja, si abo tanbe bu ten fidju, ki kel fidju ki bu ten, abo ta txiga kaza so moku, drogadu, madrugada, ka ten tenpu pa mininu, ka ta papia ku mininu, ka ta da amor, ka ta parse mininu, ka ta juga bola ku mininu, ka ta faze ninhun atividadi ku kriansa. Nhos odja, ora ki bu ba ser prufesor, bu ba ser un, un diretor di un trabadju, supervisor, o ministru, o presidenti di repúblika, di u ki for, se fala na global, o juiz, abo bu ka sta preparadu pa ser juiz. Bu ka sta preparadu pa ser juiz. Si abo bu ka ta kuida di bu fidju, bu ka sta preparadu pa ser embaixador, nen konsul, nen konsul, nen nada. Porque di, difeitu ka sta na ka sta na partidu, na trabadju, no, difeitu sta na bu na karáteres di difeitu di ser humanu. Karáteres di difeitu di ser humanu é kel ki nos é. La é ka skola, la é ka dinheru. Dinheru ka ta da-u karáter, skola ka ta da-u karáter. Karáter é, é transendental, é kel ki abo bu ta produzi. Sima mangi ta produzi mangi, ka pode produzi banana. Si bu poi pé di mangi, ki mangi kria da banana, logu automatikamenti ta txomadu tilivizon, jornal pamodi kel é un koiza absurdu pa siênsia ki ta fazedu studu pamodi ki kel pé di mangi li sa ta pari só banana. E, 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 nos ser umanu nu sta nes dilema li ki é un problema gravizísimu. Kel problema li gravizísimu ki sa ta kontise é pamodi a falta di instruson. Pur isu ki N sta li na live. Si nhos kontinua ta ignora es tipus di live li, bu fidju ta kaba na kadia, na rua, na droga, na álkua, na prostituison, ku pistola, abandonadu, e ta ser un dizastri pa mininu. Pamodi bo ka pode pari mininu pa briu di korpu. Abo ka pode ten un mudjer pa óra ki txiga kaza ta fla, Períodu ka ben, N sta grávida. Bu ka pode faze kel-la. Kel-la ka pode kontise. Bu ka pode kontise. Anhos é un, anhos é un kazal dizinstruídu. Anhos é un ignoranti ta vive djuntu. Ami mi ku nha mudjer é inposível. Dja nu ten 5 anu ta moraba separadu, gosi nem faz 6 anu nu sta mora, dja nu mora djuntu, dja nu kumesa 1 1 di julhu, agostu, setembru, otubru, nu sta na novembru, dja nu ten 3 mês i tal ta mora djuntu, mi ku nha mudjer, ami N ta pensa ki dja nu ten 8 anu, 10 anu moradu djuntu, pamodi nu tinha 5 anu ta namora sen mora djuntu. I kuzê ki ta kontise? Muitu inpurtanti, nunka nu involve sen kamizinha. Nunka mi ku nha mudjer nu involve sen kamizinha na 5 anu. N ten saku di kamizinha. Dja nu ten sexu más di 500 bês. É ka ten tadju. N ka meste nen fla nhos modi. Ma nunka nu ka ta involve sen kamizinha pa nada du mundu. Nu ten kuza tudu priparadu ki óra ki nu ta ba involve, nu ta faze tudu preliminar, kaba, nu ta deta. Sabi da vida, sen priokupason. A periudu o se o periudu ta ben o ka ta ben. Ami nunka N ka ta deta pa N pensa si periudu ta ben o ka ta ben. Omen kabuverdianus i mudjeris kabuverdiana, nhos diskulpa-m, kuzê ki N sta fla nhos? Montis ta vive na bestaria, ku maridu dentu kaza, besta ku buru. Abo modi ki bu ten bu mudjer? Bu mudjer ta txoma-u na tilifoni ta fla-u pamodi periudu ka sa ta ben, bu sta grávida. Anhos, anhos é besta? Anhos é katxor ku kadela ku katxor? Anhos é kabra ku boneku? Anhos é porku ku porka? Pamodi nhos ka ten responsabilidadi di seksu ki nhos ta faze. Pamodi nhos ka sa ta, nu ka sa ta uza, nu ka sta uza rasiosiniu. Nu ka sa ta uza kel-li, nu sta uza kabesa di baxu ku vajina di mudjer. Prazer. Koza más inpurtanti na un kazal Ami N sa papia di kazal, N sa papia di kes bandi, kes algen ki sta na rua, na diskoteka, ki ta deta atoa. Nu ka ta txiga na es. Koza más inpurtanti na un kazal ô na un parseru é priokupa pa ka ngravida, pa ka ten mininu. Kel-li é koza más inpurtanti ki ten. Ô nton, pa es prujeta pa es ten un fidju. Pamodi Pai ku mai é kel ki ta responsabiliza na idukason psikulójiku, emosional, spiritual i mental di mininu. Pamodi kel mininu, kel mininu ki ta nase, pai ku mai é Deus pa el. É un Deus i un deuza. Pai ku mai ki ta difende, ki ta proteje-l. Agora, si pai ku mai sa ta briga ku konpanheru, un ka sa dexa kel otu odja kel otu, kel otu. Nhos odja mo ki kel mininu ta xinti. Nos kabuverdianu, nos kabuverdianu, Deus, eh, nhos obi un kuza muitu inpurtanti, nos kabuverdianu nu ka inxinadu, ami na mininu nha, nha mai nen nha pai ka inxinau valor di un kriansa, pamodi nunka nha mai ku nha pai dexa-m papia kes kel ki un mininu pode prununsia pa se pai. Abo ta fla, Kala boka, nhu pasa pa dentu. Algen grandi dja ben, nhu ba pa di nhu kel kela no obidu. Ba, ba dieta. Sta na ora di bo kume. Bo ka ta obi, kume. Nhu ten ki kume forsa. Kel-li é sin ki nu kriadu. Na undi bu bai? No obidu. Ah, dja es ben fla-m pamodi bu ka bai, bu faze kuza na skola. Nen e ka ta perguntau pa el xinta ku bo, el fla sin, Nha, nha fidju, pamodi ki bu da ki bu kebra janela di di skola? Pamodi? Splika-m pamodi. Pa kel mininu ten oportunidadi di splika-u se eru ki e kumete. Nau, e panka. E ta toma nobidu na skola, e ta toma nobidu na kaminhu, e ta toma nobidu na kaza. Tiu ta ben ta fladu, e ta vizita tiu, e ta sotadu pamodi el é trakinu, el é ka ta obi, el é ka ta kili. Nhos analiza un koza li. Anos nu kriadu mon limária. José Maria Neves mon limária, Ulisses mon limária e Dom Paulino Évora mon limária. Tudu é ka son pamodi é ka só pai, é kumunidadi, é sosiedadi. Pamodi abo é ka bu mai ku bu pai ki ta determina bu futuru, ma bo ten kumunidadi a volta di el. É ka son pamodi mai di Zé Maria é makriada, mai di Ulisses é makriada. É ka kili ki sta fladu, nau. N sa ta fala nhos na voo di águia. Bu pode ten un mininu, bu da-l tudu amor dentu di kaza, ma bo si vizinhu é so makriadu, ku so prubléma, álkuo, droga, prostituison, diskonfiansa, tudu koza, modi ki kel mininu ta ser? Ba skóla é inpurtanti na un mininu, ma skóla é ka tudu. Nu ten un sosiedadi podri. É kes live li ki meste papiadu. Ami, ami éra pa N ta sta xintadu, xa N fla nhos un kuza muitu sériu, ami éra pa N ta sta xintadu na tilivizon di Kabu Verdi, En vez di es ri, es ta rinká kel nuvéla, es ta pô-m sô mi pa N ta pâpia sobri es prubléma li, pa N ta konvidaba algen pa N ta fazeba prugrama na tilivizon di Kabu Verdi. Pamodi jornalista di Kabu Verdi, maioria sa ta kume agu, sa ta bebe, sa ta droga, sa monti sta na putaria, prostituison, paródia, louku. Es, abo, abo pa bu faze un live di kel-li, primeru di tudu, bu ten ki, bu, bu ka, bu ka pode sa ta bebe. Pa bu ten, xa, xa mostra nhos un postura pa nhos intende. É ka só pa mostra bazofia nha kabésa, nau. É un luta konstanti. Mi ti na sa ta luta. Onti nkontra ku nha kolega di, di prugrama, el fla, Alex, dja nu dura nu ka oiá-l. N fla, Mo, N ten ki bai si, mos. N ten ki bai. N ten ki bai pa N ba resebe mensaji, pa N renova. Ma bo ten ki ta renova, bo ten ki ta prende ku algen ki tene konhisimentu. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo ka pode faze es live li si abo bu ta deta ku un mudjer, ku dos mudjer, ku três mudjer. Bo ka pode faze kes live li si bu ta ten fidju sen projetu. Ami N ten fidju sen projetu. Abraon, Abraon foi un kuzinha projetadu pamodi se mai ten kuza ma faltaba nos más algu, ma nu projeta pa nu ta mora djuntu. Alex é nha filha. Alex é nha filha pa nase dispôs di 3 de, de 3 mês acho eu ki N ba ki nha mai juelha na txon pidin dizimola pa N ba vizita mininu pamodi es fla-m pamodi N pari mininu. Ki Alex é la Vila Nova, mininu ki sta la Vila Nova, ki na nomi ka ten la Vila Nova, pa N ba buska-l mininu, pa el konxe si netinha. Nha sa ta odja un dimenson, primeru neta di nha mai dentru di Kabu Verdi. Dispôs di 3 mês, i kantu N ba djobe Alexia, mininu nobu, se mai ingravida, fla-m si, Alex dja ingravida. N briga kel pamodi ki ka ki ka toma konprimidu, ki di kela, ki di kela. Ami N briga kel, N fala, nu nu kaba, N ka djobel mas. Ti mininu pari, N odjal un dia, mi ta anda na rua, N odjal lonji ku uma bariga ta bai, ma mi nen N ka sa liga. Djobel N dismarka. Odja mentalidadi di un pai. Mi N ta fala nhos primeru di mi. Kensi, leba kel un evoluson, N ta bebeba, N ta fumaba, mi era dodu, N ta pega txeu pikena, mi N ka ten konta. Asin, kel bes ami era un diskontroladu. Moda kes pais ki sta ta briga fidju gosi li, diskontroladu. Nhos odja kuzê ki ta kontise. I, e, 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 nha mai pidi-m dizimola pa N ba djobe nha fidju. Kantu N ba djobe nha fidju, nhos odja un situason, ne? N ba djobe nha fidju, di dibaxu, ningen ka konxe-l. N fla sin, dja N ben i é mi ki é Alex, pai di mininu ki nase di Gureti. Es abri kaminhu, es fla-m si, subi la di riba. Ami mo nhu rei, ami ta subi tudu algen nha tras. N subi, es mostra-m, N entra, es pô-m na sala, N xinta, tudu família ben xinta, Alex é nhu rei, un makriadu, un dodu, ami dodu propi, ami kabesa ka bali. N xinta, es traze-m Alex. Es traze-m Alexia. Primeira pergunta ki N pergunta, Mó ki é nomi di mininu? Se tia fla si, Não, nu ta txoma-l di Feinha. N fla, Primeru di tudu, a partir di oji, oia, oia kabesa di un omi, mi, mudjer di Kabu Verdi, mudjer di Kabu Verdi é un mudjer maltratada. Se, kel mai di Alexia é un bon mai, bureti, grandi mai. Tudu mudjer ki pasa na nha vida, grandis mudjer. Mi ki ka bali ki ta adoraba es. Nhos obi sen sabe nhos. Mi kabesa ka bali. Nton omi ta adora mudjer. Kuzê ki kontise? I i Gureti ka ta bebe, ka ta fuma, ta faze cross, ta djuga basket, handball, ta djuga futebol, ate bon na futebol ku basket. Un minina nice, un preta, eu se kabra preta. Un pikena altamenti. N ta fla nhos asi, kantu nu sa djuntu. Ya. Badia, badia la di fora, i piku ma e kria na praia. Spetaklu, un minina en tudu sintidu, un minina ki ta obi ku mi. Spetaklu, ma mi kabesa ka bali. Kantu mai se tia fla sin, i e txoma, i no ta txoma-l di Feinha. N fla, modi? Mininu txoma Feinha? A partir di oji ka txoma Feinha. Gureti ka pô-l nomi pa enkuantu se pai ka txiga na el. Odja un mentalidadi. Nos mudjer é skrava di omi kabuverdianu. Ami N foi vítima nes situason li ki N torna mai di nha primeru fidju un skrava di meu. Mi ki ta manda nel, el é nha propriedadi. Sa ta fala nhos kuza mutu sériu. I N txiga N fla sin, a partir di es mumentu li e txoma Alexia. Tudu algen fika paradu. Alexia, N ba rizista-l. Kel otu dia N leba nha mai, nha mai filis ke mininu ba muda. Alexia di un minininha dja tirmina se skola, dja forma, idukada, tudu algen ta papia ben del. Ami N tinha prubléma. Ami N tinha prubléma na mi, ma Deus da-m kel don di kel minina. Nha mai sénpri ta sta djuntu ku nha mai. Se mai ka ta bebe, ka ta droga, ka ta fuma. Si se mai ta bebeba, ta drogaba, ta fumaba, ta parola, el ta da kabali, ma pai kabésa kabali, mai kabésa. Mai kabésa ka bali, ma komu mai ten mai ten un postura, nton mai guenta kel mininu, kel mininu da un Alex un minininha si kre ntra 20 mil kontu un pol pa el guarda pa kuza el ta kunpri pa el faze pa el paga kili é un minina di konfiansa di família di tudu nhas irmon di tudu algen di tudu ta odjal komu un lus ti ses amiga di skola ses konpanheru tudu pamodi el tive bon mai ago nu para nu analiza anos nu ta pari pa seksu, nu ka ta pari pa projeson. Ulisses paridu sen prugrama, Zé Maria Neves paridu sen prugrama, i Dom Paulino paridu sen prugrama, i Arsebispu kel kel i Dom Arlindo paridu sen prugrama, juiz tudu di parlamentu di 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 kuza di di tribunal sen prugrama, do advogadu sen prugrama, diputadu sen prugrama, Presidente di Câmara sem programa, vereador sem programa, abo nu tene um povo parido sem programa, moda um animal. É preocupante. Aníbal da Silva, bo bu pai ku mãe pariu sem programa. É, é sem, bu mãe. Ku bu pai, bu pai é maridu di bu mai, es ten seksu, bu nase. Ami tanbe, eu mesmu, kel otu, nhos tudu ki sa ta obi, Natalina da Cruz, tudu nos. Mas, ka nu kumeti eru, ka nu kumeti eru ku nos pai ku nos mai. Nos mai ku nos pai ka kumeti eru, pamodi kel-la ki es inxinadu. Ami N sta li pa N poi lánpida na kel nova jerason ki sta li. Mi N ka sta na brinkadera, é un mison. Kel-li é más di ki Janira, é más di ki Ulisses, é más di ki diputadus, kel-li é más di ki tudu. Pamodi kel-li é governa bu kaza, kel-li é kresce bu família, ten bu lar. Nhos sa ta ntende ben kuzê ki N sa fala ku nhos? Nos kabuverdianu, no, imajina, abo un ómi diskontroladu, el ta vive Benfika. El ta vive Porto. Cristiano Ronaldo, el, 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 el ta gasta más tempo na kel kuza Benfica Porto Sporting, el ta atribuí-l um valor muito mais do que propriamente educação de seu filho, que propriamente seu filho ta compra camisola de Benfica Porto de menino para coloniza menino. Em vez de menino educação, Deda mininu konhisimentu, amor, afetu, rispeitu, étika, algus ki mininus ta krese pa ser un ómi i un mulher di amanhã. Nhos sa ta obi, un ómi i un mulher di amanhã. Kuzê ki ta kontise? Pai ku mai, alvês pai é Sporting, mai é Benfica. So mininu nase, se kal es ta bisti mininu kamizola primeru. Un lokura! Bo kel-la ki idukason ku sta da bu fidju. Kel otu ta briga Messi ku Cristiano Ronaldo. Nha li, ami nha Messi ku Cristiano Ronaldo é Abrão ku Alexia. Nha Benfica, Porto Sport, ami Benfica, ami Benfica. Nhos obi, txeu mudjer, txeu mudjer ki ten ki ta pari ku programa. Oh, a, a, Natalina da Cruz, abo parido sem programa. Pá. Gente, ka nu indifende não, nu corrige esse erro li. Txeu, chama aí naquele Cristiano Ronaldo, canta aí, Alex, pa bu da, bu tem que tem algo. Obi, abo, e nha Cristiano Ronaldo ku nha Benfica, ami Benfica. Ami, ami nka ta oia jogo Benfica. Nta, nta oia só na Facebook, ta fala Benfica ganha, nta oia na YouTube só kel parte de gol, nta fica contente, pronto, ta passa. Ami si kre Benfica ba segunda divizon, ami pa mi si kre Benfica kaba. Ami ka interesan Benfica, ka interesan nada, mi interesan é, é li ki sta problema. No nu ta distrai nos vida ku coisas pikinoti. Nu ta obi música di Gary ou di N ka kre kes artista, N ka sa kulpa artista, Gracie Évora ou Gil. Ano nu ta vive na kes na kes, mo ki N ta fla, na kes líriku di artista, ma na nos vida nu ka ta vive. Nu ta vive mo na nuvela Amor brasileiro Ma nu ka ta vive nos amor N ta pergunta-u ke Intendi un koiza di go Xa-m bai pa xa-m bai pa Natalina da Cruz Sta na stranjeru Ku pari mininu programadu Bai na un na bai na un Si bu ta sta na Merka Bai na un merkanu formadu Óra ki es ta ten fidju Ami N ta trabadja na universidadi un mês Mininu sin ki ta nase Nhos obi muitu ben. Mininus antis di nase, pai ta kumesa djunta dinheru pa se kuléjiu ô universidadi. N ta faze un pergunta li sin, si bu ten fidju, ka nu konta mintira, kenha li ki se fidju kantu txiga 17 anu ki tirmina high school dja el tinha un un 50 ô 60 mil dóla na konta di se fidju pa se fidju ba skóla? Kenha ki sta li sin pa responde-m ki el é faze kel-la? Nhos responde. Nhos responde. Mas un kuza, un pai ki ta ba féria la ka mi N faze-l pa nha filha, mi N faze-l pa nha filha. Aníbal, abo faze-l pa bu filha, abo talvês é un, é un algen, abo é bon algen, abo é kalmu, un algen dretu, bu faze-l pa bu filha. Má na, na sentenas di kabuverdianu, na 100 é un ô zéru ki ta faze kel-la. Nu ten un prubléma ki sima N ta fla nhos ki sta na pai. Prubléma ka sta na mininu. N odja algen faze post fla sin, Mininu, txeu mininu é vergonha di pai. Nunka mininu é vergonha di pais. Mininu pa toma un konportamentu na 100 pur sentu, 99 pur sentu di mininu ta dipende di u ki prende di dentu di kaza, di mundu ki é formadu dentu di kaza. Pamodi kel algen ki ta sta ku el 24 óra ki ta eduka-l, pode ten algun ki pode disvia. Má dentu di disvia inda ta fika ku kel un parâmetru di pai ku mai, di edukason ki dadu dentu di kaza ki ta ekilibra-l, ki ka ta xa-l bai total. Pode ti bai, má inda ta fika ku ekilíbriu. Kuzê ki ta kontise? Nton, kuzê ki ta kontise? Ka meste, Aníbal, ka meste bai profundu, nau. Kuzê ki ta kontise? Kes prublémas ki nu sta ta odja na nos sosiedadi gósi na Facebook ta brigadu, é sô mininu mal paridu. Tudu mininu mal paridu ta sta na Facebook ta briga. Kel-li é pizadu, ha? Pamodi ami, djentis, N ba fundu, N ba entra na raís. N ba entra na raís pa nu intende mo ki raís sta. N ka sta na flor, nau. Kes algen ki ta briga na Facebook, prubléma sta la na raís. Es foi mal idukadu, mal kresedu, mal tratadu, es ka mostradu étika, valoris, mural. Es ka inxinadu nada di kel-la. Es dadu kumida, mai da-s, trata-s na kaza, krise-s, da-s kel-li, má konhisimentu foi zéru. Abo bu ka pode entra Facebook pa bu ta briga ku tudu mundu si bu ka ten un storial ki ta leva-u a kel-la. Abo ka pode kume katxupa sen riseita di katxupa. Abo ka pode kume mangi si bu ka poi simenti di mangi. Kes algen ki sta ta briga na Facebook é é di dentu se kaza, el é di dentu bariga di se mai, el é di dentu kantu se pai ta nvolve ku se mai. É modi ki el foi projetadu ô modi ki el ben. É la ki sta prubléma. Sen orientason di Deus, di Spiritu, di Jizus, di Palavra Sagrada, nen nada. Un mininu atoa. E ta mandadu igreja, ma e ka ten kunhisimentu di palavra. E ta mandadu katikeza, ma e ka ten kunhisimentu di palavra. E ka ta kultivaba nen se mai, nen se pai ka ta kultiva palavra. Nton, nu ten kel prubléma li dentu di nos komunidadi. É la ki sta disgrasa di nos povu. I pa N tirmina es live li, pamodi N tene txeu trabadju pa N faze oji, N ka tene tenpu txeu. I nha priokupason é nos, nu sa ta, en vez, é so nes live li ki bu ta obi es tema li ta papia. Djenti, N sta sertu o N sta eradu? Nhos ta obi algen, tudu dia N ta sta li xintadu, N ta faze alves, onti foi 3 live, alves N ta faze 3 live, 2 live, alves 4 live, Tudu dia é só ku temas diferenti. Nu ten txeu kuza di nu papia na nos komunidadi, txeu prugramas ki pode ser dizenvolvidu, ki ami N ta papia tudu dia. Nos tilivizon, nos kuza ka ten kes prugrama li. Komu é admisível bu kre un país pa dizenvolve si abo bu ka tene prugramas idukativu, sosial dentu, psikososiokultural dentu di nos tilivizon i nos redis sosiais? Nhos responde-m. Abo modi ki bu ta iduka un algen na tudu ilha si abo bu ka sa poi prugrama na tilivizon, bu sa ta poi so pulítiku ta parse, bu sa ta da so telejornal, so di pulítiku, bu sa ta da so nuvela i dizenhu animadu. Abo kela kela ka ta nutri ningen. I i i kuze? I festival, paródia, festa, álkua, un lokura. Nton kuze ki N kre fla nhos? Prugrama ki ta pô lánpida na kabésa é kel-li. Ka inporta si bu sta na Fransa, bu sta na Olanda, bu sta na Inglatéra, bu sta na Purtugal, bu sta na Lisboa, ô bu sta na Portu, ô bu sta na Braga, ô bu sta na Kabu Verdi, ô bu sta na Senegal, ô bu sta na Giné, ô na undi sta, konhisimentu ka ten jiografikamenti. Konhisimentu é ka statu. Konhisimentu é ka fíziku. Konhisimentu é ka produtu pa bu bende, ka ta bendedu konhisimentu. Konhisimentu ta dikiridu, ta kultivadu. Nton, kel ki N sa ta poi li ka ki son pa omi más intilijenti ki bo, nau. Ami dja N da-u lus, agó bo go bu ta ba dizenvolve kel lus di manera ki bu ta atxa ki ta sirbi-u midjór pa bu ten un midjór benefísiu. Ami N sa ta da-u instruson di pari un mininu. Bo ku sabe gósi ku ranja bu pikena. A partir di es mumentu li, ó ku bu mudjer dentu kaza ku fla-si, Ya, Alex papia un kuza mutu inpurtanti. Nu ka pode sa ta pari atoa si. Modi ki nu ta faze es trabadju li pa nu pode tra benefisiu di es? Abo kela mininu ta ten más tenpu. Si abo bu ta ganha, na tenpu antigu kela ta funsionaba. Si abo bu ta ganha 500 dóla pa semana, 600 dóla pa semana, Kel é na Mérka. Bo na Mérka, abo ka kre pa. Nhos obi, pobreza é tantu txeu ki na Mérka, ami si N kre pari, N ta pari, stadu ta da kumida pa mininu, ta da dinheru tanbe pa mininu. Si N pari 10 mininu na Mérka, stadu ten ki responsabiliza pa mininu, pamodi é un ten lei ki ta proteje mininu. Ma ami N ka kre pa stadu ser pai di nha fidju ô mai di nha fidju. Dja sa ntende? Ami N ka kre pa stadu di Kabu Verdi, di Merka, ser pai di nha fidju i mai di nha fidju. Pa stadu da-m kaza, pa stadu da-m kumida pa N da nha fidju, pa stadu da-m dinheru pa N pa kuza nha fidju, pa stadu da-m. Nau, mi kel-la N ka kre. Nha enti, N ten dignidadi gosi ki si N pensa na ten más un fidju, kel fidju ten ki ten midjór kondisons pusível. N ten ki ta deta ku nha fidju, N ten ki ta labanta ku nha fidju, N ten ki ta djuga bóla ô ba nada, ba pisina, ba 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 jardin zulójiku, ba ba bibliotéka, lé livru, brinka i viaja. N ka pode toma féria. Nhos odja kuzê ki pais kabuverdianu ta faze. Pais kabuverdianu ta ba féria na Kabu Verdi tudu anu. E ta dexa un gastu di más di 5 mil dóla sô na kel viaji ki e bai duranti 10 anu. Bu ta panha 10 anu, bu ta multiplika 10 multiplikadu pa 5, e ta da-u 50 mil dóla. 50 mil dóla na tudu kel 10 anu ku a Kabu Verdi ki bu gasta. Pamodi nu ka inxinadu, nu ka dadu idukason, nu ka ten konhisimentu. Abo ki N panha-u kel 10 anu, N faze-u tudu kel konta di mil, di 5 mil dóla. 5 mil dóla é ka nun dinheru. Ten algen ki ta gasta 10 mil, 8 mil, pamodi kada algen ten se kondison. Ma ka ten nun kabuverdianu, inkluindu bilheti, ki é mil i tal dóla, kel otu é, ka ten nun kabuverdianu ki sta Kabu Verdi ku mil dóla. É inposível. E ka ta konsigi bai ku mil dóla. E ten ki bai ku 4, 5 mil, otu ta fla krê, 5 mil e ka ta bai. Nton, nu ten un varianti la, N faze un média, asin. Nton, kuzê ki ta kontise? 50 mil dóla na 10 anu ki bu ta gasta na 10 bês ku a Kabu Verdi, na total. Abo bu ta ganha 500 ô 600 dóla ô 700 dóla pa semana. I bu income tax ki bu ta dadu fin di anu, ki ki bu ta dadu fin di anu, bu ta resebe na kel anu, kel anu posterior, asin. kel anu ki ta ben ta ben entra, abo bu ta toma kel kel income tax, por exemplo, 8 mil ou 5 mil dólar, bo ten mininu, em vez di kel dinheru sirvi pa skola di mininu, abo bu ta kamba na avion, bu ta kaba vendo mininu ta fika na stranjeru, ma mininu ka ta bai ma ten skola. Bu ta ba rementa 500 kontu na Cabo Verde. Bu ta, bu ta paga bilhete, bu ta kumpra roupa, é custo muito mais. Bu ta paga bilhete, bu ta kumpra roupa, bu ta kumpra perfume, bu ta kumpra prenda, é kel-li pa família, bu ten ki da tius, subrinhus, bu ten ki bai paródia, bu ten ki bai festa, bu ten ki bai primeru di maiu, é un kustu ki bu ka ten noson. Bu ten ki viaja di un ilha pa kel otu, é un kustu gravi. Abo kel-la bu sa ta roba futuru di bu fidju pa bu lokura, purki abora ku ser un pai, abo Un pai ka ten futuru si se futuru ka sta na se fidju. Tudu koiza di un pai é pa mininu. Nhos aserta un serraja, nhos da dedu pa altura, nhos pô-l azul si nhos aserta un serraja. Ami, antis di N adikiri un koiza, N ten ki pensa na ki frutu ki el ta da-m pa nha fidju benefisia del. Kel-la é un algen ki sta ta pensa sobri ki tene kabésa na lugar, un mai ki tene kabésa na lugar. Ami N ka pode ba kunpra un produtu ki ka ta benefisia nha fidju. N sa ta rinka go 5 mil dóla pa N kunpra un móta Harley Davidson pamodi N kre ser na Harley Davidson. Si N kunpra Harley Davidson di 5 mil dóla é pamodi nha banku sta ku 300 mil dóla ki nha fidju dja sta tudu programadu, kuzas tudu. Abo bu ka pode faze ninhun investimentu ki ka ta txiga na bu fidju. Investimentu sustentável, kuma investimentu, abo pode invisti na bende droga, bu matadu, abo ka ta bende droga pa bu fidju. Bu ka ta faze kila. Ka ten ningen ki ta bende droga pa se fidju. Pamodi é ilegal. Un trafikanti ka pode ser bon pai. É ilegal. Pamodi se ba kadia, fidju ta fika sen el. Se matadu, fidju ta fika sen el. Kel-la é ka sustentável. Nton, kuzê ki N ta fla-u? Si abo bu ka ten skóla, nhos analiza li bu ta odja. Si abo bu ka ten skóla, bu ka ten formason, bu ka ba universidadi, abo krê pa bu fidju ka ten skóla, pa ka ba universidadi, pa ka ba kuléjiu, pa fika móda bo ô piór di ki bo, sabendu ki mundu sta ta da kolapsu kada vez más? Bu krê pa bu fidju ba trabadja na fábrika djuntu ku bo? Bu krê pa bu fidju ba linpa méza? Bu krê pa bu fidju ba trabadja ajudanti di ajudanti di di un algen na konstruson? Ô pa bu fidju sta ta lava karu ô sta na rua? Ô bu krê pa bu fidju ser kela? Ba trabadja na McDonald's? Nhos responde. Abo krê pa bu fidju ser midjór di ki bo. Nunka pa bu fidju ser midjór. Nos, antis di bu ten fidju, bu debe pensa tudu kes li. Será ki N tene kondisons di N ten fidju? É ka txiga, txiga ten séksu, ten fidju. Ah, nau, N krê ten un fidju, N krê ten un fidju, N krê ten un fidju. Abo krê ten un fidju, N ta pergunta-u, pamodi bu krê ten un fidju? Nau, N krê ten un fidju pamodi óra ki N móre, N ta krê dexa un kuza na mundu. Kuzê ki bu ten pa bu da bu fidju? Kuzê ku ten? Bu tene dinheru pa bu paga-l universidadi, skola privadu, bu tene kondisons? Nau, abo antis di bu pensa na ten un fidju, pa bu kria bu fidju, bu ten ki pensa primeru si bo ku bu mudjer, si bu ta ama bu mudjer, si bu ta louva bu mudjer, si bu ta rispeta bu mudjer, si abo é fiel a bu mudjer, si abo tudu kela. Abo ka pode pensa ma N ten un fidju pa N dexa un kuza na mundu ma kel. Nau, bo, abo fidju é ka di bo, fidju é di bo ku kel mudjer. Fidju é di nhos dos. Si nhos sta siparadu, mininu ten prubléma. Si nhos sta djuntu, mininu inda ten xansi. Má si nhos sta djuntu ki nhos tene prubléma dentu kaza, nhos ta feta mininu. Nton, kuzê ki ta kontise? Sta algen ta pari ki é ka pai ki é ka mai. Sta mininu paridu ki mininu é ka di sel. Nhos sabe kili? As ves ten padrastu ki ta ki ta louva mininu más di ki pai. Mi n ta fla nhos, n ka kre ben entra profundu. Abora ki ami n ba vive Por exemplo, N ta vive ku nha mudjer. El ten se filha, tá? Se filha é nha filha. Se filha é nha filha, é nha responsabilidade. Às vezes el ta kre toma un opinion, se mãe ta kre toma un opinion ou un kuza, el ten ki konsulta-m. Se el ka fla-m, N ta sai di kabesa kel pamodi mininu sta baxu di nha responsabilidade. Mi ki ta trabadja, mi ki ta paga renda, nos nu ta vive djuntu, ka son pa mi ki ta. Nau, N ten ki risponsabiliza pa kel mininu. Ka ten nun ómi, ka ten nun trivimentu, ka ten nada ki ta toka na kel mininu. Kel mininu é nha risponsabilidadi, é nha fidju. El é nha fidju sima nha fidju, sima Abraon, sima kes otu, ki Alexia é nha fidju. É el ki sta djuntu ku mi, é el ki é nha fidju. El ta pidi-m, Alex, N sa meste kel-li, kel-la. Má, kel óra. Alex, N sa meste pa bu leba-m un lugar, kel óra. N ta fla, Ka ten dúvida. El ta pidi-m un koza eradu, N ta para, N ta xinta kel. N ta fla si, Pamodi ku meste kel-li? Isu tal, tal. El ten ki konvense-m modi N ta faze nha fidju pa ka kumete kel eru. Nhos obi li, u ki é inportanti é ki si abo ki é mai, Bu ka sa ta dexa pai odja fidju é pamodi nhos dos é besta. Si abo é pai, bu sa ta manipula mai, abo é besta, abo é, abo é, abo é un beston propi. É pur isu ki nu tene na Brockton txeu jovens sa ta ben ka ta ten susesu. Nhos ba kumunidadi kabuverdianu nhos ta atxa jovens 18 anu ta pergunta-s, bu ba universidadi? Nau. Bu ba kuleju? Nau. Pamodi? Pamodi se mai ku se pai. So bu fla mai ku pai briga. Abo tanbe Merka. Bu ten kara ta buska mininu na skola. Nhos analiza nhos odja. Ami nsa fazi live pamo ami nsa na stranjeru djan oia situason djan analiza djan studa nton ami nkonxi nha komunidadi mas di ki un kalker sosiologu di kabu un kalker sosiologu stranjeru e ten ki ba studa nos komunidadi nos kultura nos abitu nos kustumu pa inda pa ben poi metudu sientifiku ki es studa ma ami nau ami é un kabuverdianu Ami N repara, N kexi, N ta sta djuntu ku pai ta konvive ku mai. Nton, abo na stranjeru, abo na Mérka, na Brockton, nhos odja, é priokupanti. N ta faze un média. Pa N faze un média, jintis, pa N faze un média, sen ofende ningen. N ka sta li pa ofende ningen, N sa ta traze un kiston ki ten ki ser, ten ki ser analizadu i sploradu. Sin, ó Sónia Cardoso, Sónia ka antis di N bai nkoisa di antis di N bai nkoisa xa N poi kel Sónia la sina pa N guarda-l pa mi N splika-u kel la Sónia i un kiston ki sta li si mi bu ta bai dentu di Brockton na 100 pur sentu di jovens entri 18 a 25 anu mais di 70 o 80 pur sentu ka ta txiga universidadi ka ta txiga kulejiu i nen ITT ki é formason tekniku pratikus kanalizador, letisista, kes kes formason rapidus. Bu ta atxa rapazinhus na Brockton, bu ta bai invent, minis di 2000, bu ta bai invent, bu ta atxa-s tudu la, ta fuma xisa, festa, sabura, keli kel oki bu Bu nasi na Merka, otu ta fla, nasi. Bu ben Merka kuandu? Na mininu. I kuzê ku studa? Não, mi larga skola, mi ta trabadja na un lugar. Na undi ki sta problema? Problema sta na kel mininu ou problema sta na pai? É pamodi nos komunidadi é pobri. Nu ten un komunidadi pobri. Komunidadi kabuverdianu é un komunidadi pobri. Gosi di dja sai ku un paranoia. Pai ku pai ta briga na Facebook, ta manda bifi pa konpanheru, ku mai ta insulta, ta fla ta mata, ta fla ta da na obidu, kal ki é keli. Ker dizer, abo ki idukason bu ten di bu da bu pai? Risponde-m, ki idukason bu ten di bu da bu pai? Bu ka ten nun idukason di da bu pai. Kuzê pamodi bu ka ten nun idukason di da bu fidju? Pamodi abo bu sta loku. Abo ku ten fidju bu ten ki toma un postura di un pai. Bo ka pari makaku na rotxa nau. Nton, xa-m ben go na kel di Sónia. Kel di Sónia li. El li. Sónia, ami N ta atxa ma mininu ka ten nada a ver ku relason di mai ku pai si ka si ka da mininu é ka kulpadu. Nhos obi, kada mininu é ka kulpadu. Ya N ntende kuzê ku fla. Pon ka tene óklus. Obi li, Sónia. Prublema ka sta na siparason di pai ku mai. Prublema sta na karáter di mai ku pai. Mininu ki nase, el nase na dôs algen ki ka sta priparadu pa staba djuntu pa ten fidju. Da mininu dinheru pa mai da mininu dinheru pa mininu kume é inpurtanti, ma más inpurtanti é kandu mininu ten dôs mai ku pai ku kabésa na lugar pa es ten un fidju, pa ten idukason, pa konstrui lar. Si bu ka ta konstrui lar, bu ta konstrui kuzê? Disgrasa. É pur isu ki maioria di nhos ki sta li na Kabuverdianu, maioria di kabuverdianu, muitu inpurtanti, maioria di kabuverdianu, nhos obi li, muitu inpurtanti, es é mai solteras, ô es ten 4, 5, 6 fidju, ô 3 ô 2 fidju ku otu omi, ma gosi es ta vive ku otu omi, es ta fika tudu ben. Un mudjer, nhos analiza li. Un mudjer ku 4 fidju, kada un ku un omi, ô ku 3 fidju, kada un ku un omi, é dretu? Nhos responde-m. Kel-li nhos, abo ta kria konfuzon na mininu. Mininu ten un mai, kada un di es ten un pai. É kuretu? Es é irmon di mai, ma tudu es é ka irmon di pai. É kuretu? Nhos responde-m. Bu ta odja pamodi kel mai é ka foi un boa un boa pesoa na skolhe se konpanheru. Pamodi el ka pensa nen na ten fidju. Es mora djuntu, es namora, ten fidju, dipôs es dana i ta ranja otu algen. Abo di kada un namoradu ku ta ranja, bu ta ten fidju ku un namoradu diferenti. Na modi? Kense? É preokupanti. Kes live li ki meste papiadu na tilivizon pa poi pa N ba dentu di universidadi, pa N ba dentu di liseu, pa N ba xinta pa N faze palestra ku studanti. Ora ki bu ta namora na skola, bu sta na liseu, eu ten 16, 17, 8 anu, 8 anu, nhos ten ki ten idukason seksual. Nhos ka pode envolve sen prezervativu, nhos ka pode envolve nton. Mi kontra envolve na kel fala, mas si envolve nhos uza prezervativu pa ka ten problema di mininu, pa ka trazau bu vida futuru i nen ka traze problema di kel mininu ben nase, mininu ta pari mininu. Pamodi ora ki mininu pari mininu, Signifika ki el sa ta kumete un seksu sen priparason, sen kontrolu i mininu na kel fazi bu ta fika skravu di seksu pamodi seksu é un prazer ki nu ten el é animal bu ka ta ten kontrolu nen adultu ku kabesa nen doutoradu ka sa ta pode aguenta ku tezon ku taradeza konta mas un mininu di 18, 19 anu ki seksu es ten enerjia ki é taradeza dimas mi N tive namorada ki na nha 18, 17, 18 anu Nu ten seksu tudu dia, tudu dia, ku sangi, sen sangi, ku tudu. Pamodi ka nu ta kriadu, nos omi kabuverdianu, nos omi kabuverdianu ka ta kriadu ku idukason, nu ta kriadu ku salbaxaria, ku seksu. Nu ta kriadu ku emoson, nu ka ta kriadu ku idukason. Pur isu ki omi kriolu ka ta rispeta mudjer, omi kriolu é pa poi mudjer riba di kama pa baza, pa pila kana. I óra ki ta pila kana ta pari mininu. I abo óra ki bu, nhos amigus e abo óra ki bu ta, ki, ki bu ranja un namoradu, dja bu ten fidju ku el, bu namoradu dja nhos briga dja nhos dana. Dipôs dja bu ranja más un otu namoradu, bu ta torna ten fidju. Nhos ta briga, nhos ta da taki, dipôs bu ta torna ranja más un otu namoradu. Bu ta torna ten fidju. Bu ta torna. Agora ki bu ta odja, bu sa ta kria kondison, nhos bu sa ta kria kondison di bu ten 3, 4 ou 5 fidju, kada un ku un omi di sai di bo. Kada un omi dexa-u un kuza dentru di bo. Kulpadu é ka mininu, kulpadu é bo. Ki é un mãe irresponsável. Xa-m termina vídeo ku kel-li pa mudjeres kabuverdianu. Gentis, ka nhos ataki. Maior disgrasia di nos família ka sta na di, di mininu ka sta na pai, sta na mãe. Pamodi si mãe ka ta abriba perna pa omi entra dentu del, pa dexa-l prenha, pa larga-l, nu ka tinha kes prubléma li. Mo kel gaju, sa gaju, N ka kre menta ses nomi pa ka fika mal, sa ta briga pamodi mai ka sa dexa-l odja fidju. Si kel mai kuidaba, ka axaba bo tinha fidju, kel nhos ka sta na kel prubléma li. Es staba diskansadu, sen kabésa di mininu, ku bu lokura, ku disparati pa li pa la, ku siumis, ku truki, ku manipulason. Óra ki bu Si bu ka sta priparadu pa ten fidju, ki bu gosta di ten seksu, proteje, bu troka di omi, bu ranja omi, bu faze kuze ki bu kre, ma ka bu ka bu pari un algen ki bu ki ta ben bu ta ben dal tormenta. Bo kela bu ta poi dos tormenta na bu kabesa, bu ta poi bo bu kel omi i kaba go ku mininu. Abo mininu, mininu, pamodi ku ta ten prublema ku mininu? Why? Why ku ta pari un mininu pa ben pa disgrasia? Pamodi? Nhos responde-m djenti. Mudjeris kabuverdianu é besta propi. N ta torna ripiti, é besta. N ta fla-nu, literatura kabuverdiana ten ki ser un literatura brutu, pamodi anos é brutu. Nin ka sa ta fala pa purtuges, nen pa merkanu, nen pa franses, nen pa algen di skolas, kel-li, kel-la, pamodi nos governanti na parlamentu, Monti ta kume minininhas a vontadi. Monti puteru ki sta dentu di parlamentu. Sta pidófilu dentu di parlamentu kandu kriansa. Sta mudjer ta baza kornu tanbe dentu di parlamentu. Ten na tudu kau. Ten, ten. Kriolu é un povu loku. Ami nha mudjer ka ten un omi ki ta fla el ten di boratxa kadera. El ka ta konsigi fla. Pamodi? Si el fla-l, el ta fla-l un bes. Nha mudjer ta fla, N ta pega pulísia, N ta poi nel li na Mérka. Na Kabu Verdi, ómi ta fla mudjer kazadu si bu sta boa, mudjer ta fla, E, ma N ten nha maridu. Nha boa é pa nha maridu, é ka pa bo. Dja el, dja el, dja kumetedu un seksu, un asédiu a el inkonsienti na parlamentu. Ah, ah, é kel otu, António di Pina. Li N sa ta da opinion, li ka ten lei, konhisimentu ka ten donu, konhisimentu, nhos obi li, konhisimentu ka ten paredi, konhisimentu é livri, nhos ten ki ntende kel-li é muitu inpurtanti. Konhisimentu é un pásaru ta voa sen lugar di pouza. Favor ki N ta pidi-u, ki N ta pidi-u, mas eru go tudu algen sabe. António di Pina, xa-m faze un pergunta, xa-m faze António di Pina un pergunta, N ka sa distrai nau. Bu mai ku bu pai programa-u pa pariu? Responde-m. Nau, mi, bu sa ta da pa intilijenti. N sa faze-u es pergunta li, bu mai ku bu pai programa-u pa pariu? Responde-m. Bu mai ku bu pai prugrama-u pa pariu Analiza bu vida desdi kriansa Di mininu ka bo é Si bu mai ku bu pai prugrama-u pa pariu Responde-m kel-li, N kre sabe Li ka sa ta diskutidu di kel ki sta sertu o ka sta sertu Li sa pasadu kunhisimentu Sa ta pasadu informason Sa ta podu lanpida Odja si bu kre Si bu ka kre odja Li ka sa fladu el é ki sabe mas é Kel-la N ka pode fla-u Nton António, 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 please. U ki N sa ta fala é pa tadja pa bu fidju ka pari a toa, pa bu filha ka pari a toa, pa bu filha ô bu fidju óra ki ta ten un namoradu ô un konpanheru, pa es organiza, pa es faze kon ki es ten un família sustentável. Ki mininu ka ta ten falta di kumida, ki mininu ta ten amor na kaza, ki mininu ta dadu atenson étika i mural, rispeitu ki kel minina ta ten un futuru. É kel-li ki é sentidu di life. Ami N ka sa ta fala-u di kel ki dja kontese di nha mai ku nha pai, ku bu mai, ku bu pai, ku nos fidju ki dja nase, ki nu ka prugrama-s ki dja nase, kes dja sta dja. Agora ui di li go pa frenti. Abo sima bu sta la, imajina mi sima N sta li. N sa ta ba go entra go pa ranja un pikena. Nhos imajina, n sa ranja un pikena, pa nha pikena ben fla-m pamodi el sta grávida. Abo, António di Pina, abo ómi grandi sima bo é la, bu sa ta ben ranja pikena pa pa el ben surprende-u, pa el faze-u surpreza kuma el sta prenha, el sta grávida. Responde-m. Responde-m. Kel-li é sô pa bu ten un noson di vídeo, lives ki ami N sa ta faze é un live instrutivu. Tilivizon di Kabu Verdi ka ta faze-l. Nunhun tilivizon, nen Record, nunhun tilivizon, pamodi kel-li, en primeru di tudu, un ómi, N pasa pa txeu koizas na vida. Ami éra un dodu, un loiku. Si ten dodu, éra mi. Si ten puteru, éra mi. Si ten nha ki ta ta masturba, éra masturba ti inda nu ten prubléma. Nton, tudu kes situason ki ta kontise na nos vida, nhos obi mutu inportanti, tudu kes situason ki ta kontise, é spriensia ki N sa ta fala di u ki N vive, di u ki N sa ta odja. N sa ta ba kaza di nhas amigu, odja, N sa ba kaza di nhas amigu, N sa ba kaza di nhas amigus, N sa ba kaza di nhas amigus, kuzê ki N ta atxa na kaza di nhas amigus? N ta odja nha amigu ta sanha na se mudjer. N ta odja nhas amigu xintadu ku bibida na méza ta bebe ku ses mininu pikinoti riba régás. Txeru di bibida ta entra na mininu. Bu ta atxa ki kel-la é korétu? Nhos ta atxa ki kel-la é korétu? Abo, kes algen ki sa ta sipara i ki ka sa dexa mininu odja odja pai ô odja mai, é pamodi nun di es ka sta priparadu pa es ten mininu. Purki si es sta priparadu pa ten mininu, ami N ten dôs mai di fidju. El fla, é na karata. Mi N ka sta priparadu pa N ten mininu. Mas el fla, go na karata. Tudu dos mai di nha fidju nunka inpidi-m di mininu. Nunka. Pamodi kantu N sta na relasionamentu, mi kabesa ka balia. Ma ora ki N tinha kabesa na lugar, ami un bon, ami un bon, ami é dretu. Ami un gaju mutu pasifiku. Ma ora ki N sta dodu, ami é ma dodu ki dodu. É mo nha pai kantu el bebeba, ki ora ki el ka bebeba. Nha pai ka ten fidju fora, ok? Nha pai é so nha mai. Ma ami N ka atxa kel sorti la. Ka atxa kel sorti, ma N ta vive un mundu di lokura. Nton, kuzê ki ta krê pensa ma bo bu ka ten fidju? Ami N ten dôs fidju, N ten dôs fidju dispriparadu. Bo N ka sa ta fala, Sónia Cardoso, ami N ka sa ta fala di kel ki dja nu faze, N sa ta fala di kel ki sta gósi li pa ba pa frenti. Abo nu ka pode muda pasadu. Pasadu ka ta muda. Ma prezenti pa futuru nu pode inverti. Kuzê ki sta li en kiston? Li é ka kiston di Alex ô di bo Sónia ô di kel-li. Sta ta faladu na prugramas idukativu ki nos fidju, pur izénplu, nha fidju nha fidju ten un namoradu. N ten ki ta pâpia ku nha fidju tudu es kuza li. N ka kre odja nha fidju ta kumete omésmu éru ku mi. Nha fidju ten ki ba universidadi. Nha fidju Nota di xil, se mai txoma-m. Se mai txoma-m, da pasa-l tilifoni. Xa-m fla nhos mó ki N papia ku nha fidju, ok? N fla nha fidju si, Abo é kel-li ki é bo intilijénsia? Sima nu ta sa ta dibati, nu ta fala sobri tudu asuntu, N ten tantu orgulhu di bo i tudu más. Abo sénpri bu ta da-m konsedju, bu ta mostra-m kel ki N sta eradu, nu ta dibati. Abo gósi li, pa bu ta mostra bu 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 kapasidadi é kel-li, pa bu dixi di nota. É kel-li ki bu ta mostra-m pamodi abo é. Abo kel-li é un vergónha pa bu pesoa, é ka pa mi. Purki ami N sa ómi grandi, ami N sa ta kodje kel ki N planta. Mi N pode sérba dotor, advogadu, N tinha bon profison. Mas gósi N ka ta muda nha pasadu. Ma abo, bu sta na fazi di el i bo é intilijenti, N sabe. Agóra abo bu sa ta troka bu intilijénsia pa bu nosentesa. Pamodi, kuzê ki bu krê ser? Bu fla ma bu krê ser un psikólogu ô un psikiatra ô ki for, bu ten ki studa. Abo, kuzê ki bu ten ki faze? Bu ka ta kuzinha, bu ka ta, bu ka ta ba trabadju, bu ka ta kel-li. Tudu kuza ki bu meste nu ta da-u. Nu ten orgulhu di bo. Ma bo óra ki bu ta faze kel-li é un vergónha di bo pa nos. I óra ki bu minis na skóla ta odja kel-la, é un vergonhozu. Abo, abo é un, abo Deus faze-u pa bu brilha. Abo bu ten ki studa, bu ten ki ser ómi di amanhã. Abo é futuru di Mérka. Bu irmon más pikinoti mo ta fika. Óra ki ta oia bu mai ta fla-u di noti, abo bu sta ta kontajia bu irmon ki pode ba entra na droga, na álkuol, ti abo tanbê. Bu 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 vive, bu krê trabadja na fábrika mo mi? Ô bu krê trabadja na na É kel-la ki bu krê? Pa bu pari mininu atoa? É kel-la ki bu krê? N papia kel ti ki el ta fika kaladu. Pan, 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 pan. Dipôs el ta papia ku se mai. El ben ku tudu nota más altu, di kes más altu dentu se skóla. El é muda. Pamodi inosenti. Bu kre sta na tilifoni, tra ora bu ta sta na el. Bu ten tudu tenpu di vida, bu inda sta novu. Bu ten monti koza pa futuru pa bu faze. É ki gosi di ku sta ta ben straga bu futuru na bu prezenti. A dias di se mai manda-m koza, midjor nota, kredu, só si bu odja. Pamodi kuzê? É ka dadji. Anos nau, anos é pankada. Pou n'obidu, kakerada, ponta pé, saia na bo, grita na bo, da kel-li, isu, tal. Nau, é ka si nau. Ami N ka ta kumete eru ki nha mai kumete ku mi. Nha mai faze kel ki e pudera. Nha mai faze kel ki e pudera. É ka mau mai, ma e faze kel ki e pudera. Ma so ki ami N ten más konhisimentu gosi di ki nha mai, ki nha pai. Mi gosi li, N ka ta bebe, N ka ta fuma, N ka ta pagode, N ka ta kuza. Ami un izénplu dentru di nha kaza. Dinheru ta sta botadu pa tudu kau. Txoma un kuza. Nhos obi. Txoma, kantu sen. Pa mi kartera sénpri N ta tene dinheru. Nhos odja. Sénpri dinheru ta sta dentru di kaza li ta sta. Kel-li ta sta botadu la dentru di kaza la. Kel-li ta sta la pa la botadu. Dinheru riba di méza si. Bom, mi kili nunka N sabia na nha vida. Mi na mininu nunka dinheru ka ta paraba na mi kama, mi ta fuma padja, mi kabesa ka bali, tudu ki loucura. Nunka N pensa pa mi ta ser assim. Nha fidju óki ben atxa-m, se dinheru ta sta tudu, nu ta tene dinheru à vontadi dentu di kaza, sabi da vida, tudu koza. Nha tilifoni, nhos odja un koza, nha tilifoni ta sta, ami N ta sta li pa N sa faze live li ka. Ma tilifoni na live, na tilifoni. Nha tilifoni sta na sala ou na kuartu, nha mudjer detadu djuntu nha tilifoni, ningen, nun pikena ka ta txoman, nun mudjer, ningen ka ta. E ta sta ku nha tilifoni, ti kódigu di nha tilifoni. N troka kódigu pamodi uns asuntus ki kontise, ki é ka ku el, ki é otu asuntus di internet. I kuzê ki ta kontise? El mexe na tilifoni, el fala, Alex, eu vou troka kódigu. N fala, N troka kódigu, kuma bu sta mexe na tilifoni, kel-li é terrível, mano. N fala, N ta da-u kódigu. É pamodi es ta entra na tilifoni pa N ta fitxa-u lives. Nton, abo bu ka pode pari. Agora ku ten un mudjer, nu para nu analiza. Agora ku ten un mudjer, bu ten un konpanheira. Konpanheira di bo é bu ladu skerdu. Nhos é muleta di konpanheru. Óra ki un ta pindi, kel otu ta aguenta. Óra ki kel otu ta pindi, kel otu ta aguenta. Óra ki un kai, kel otu ta labanta-l. Óra ki un sta ku friu, kel otu ta ta akese-l. É sin ki ta funsiona. Dôs algen ta mora déntu di kaza ka siginifika pamodi es é konpanheru di konpanheru di di konpanheru, nau. Dôs algen pari mininu ka siginifika pamodi es é pai ku mai di mininu, nau. Ka siginifika. É sô mininu sai di déntu di mai, spermatozoidi di ómi, é simplesmenti kel-la. Óra ki ta ser un pai ku mai, bu ten ki ser responsável. Óra ki ser un pai ku mai, bu ten ki ser un kabésa di kaza, bu ten ki ser Deus di kel kaza. I óra ku ten bu mudjer, bu mudjer, bu ka pode skonde dinheru di bu mudjer, bu ka pode skonde tilifóni di bu mudjer. Kantu ómi ki sta li ki ta skonde tilifóni di se mudjer? Kantu mudjer ki sta li ta skonde tilifóni di se ómi? Di mensajen, di kel-li, kel-la, di isu, pa li, pa la, di tudu kuza. Abo kel-la bu ka ten futuru. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Abo, si bu, si abo bu ta skonde dinheru, Si abo bu ta skonde bu tilifoni, bu ta skonde, bu ten segredu ki bu mudjer ka pode sabe, bu ta vive djuntu ku el, bu ka sta priparadu pa nhos ten fidju. Pamodi óras ki bu ta pensa na ten fidju ku un mudjer ô ku un ómi, nhos ten ki sta pratu linpu na kunpanheru, nhos ten ki sta na mésmu nível. Nhos ta ntende? Gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu boa tardi. Ki nhos ta ntende es mensajen, purke é kes-li ki mestedu na nos kumunidadi pa papiadu. Ma nhos, nhos kre odja disgrasia pa algen sta mata konpanheru, ka pa ben txora, ka pa ben fla, ah, nha Deus da-l kantu na góra, é bon algen. Anho, kabuverdianu é mau inkonsientimenti pa konpanheru. Kabuverdianu ta ama disgrasia. Kel-la ki kabuverdianu gosta del, pa ta odja-nu na disgrasa, na burindadi. E ta xinti sabi pamodi é un povu, un povu ignoranti. Un algen ku kabesa ka ta xinta pa odja asnera, ka ten tenpu. Nton, txeu nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, thank you, thank you. Deus ku nos, N tene txeu trabadju pa N fase. Dja N pasa mensajen. Ka bu pari atoa. Instrui bu fidju, instrui bu filha, bu maridu ki bu ten dentu kaza, xinta ku bu maridu, bu txomal, bu pol bu frenti, bu papia kel sima direitu, direitu ki bu ten. Ka bu dexa bu maridu tra-u bu direitu. Fla bu maridu, oji nu ka sta ten séksu, bu ka sta ten séksu. Prontu. Bu ka sta xinti ben, bu ka sta xinti ben. Ka bu, ka bu xa-l, ka bu ten séksu pamodi péna di el, nau. Bu ka sta xinti ben, bu ka sta xinti ben. Bu ka kre, bu ka kre pa el sai, txoma-l, fla, nau, N ka kre pa bu ba kel lugar la. N ka kre pa bu ba kel lugar la, pamodi kel lugar la ka sta dexa-m durmi, sta ta kria-m so tormentu. Ami é bu mudjer. Bu ka pode ba kel lugar la. Si e bai pamodi e ka ta amau, e ka ta rispetau. Pamodi e ta rispeta rua más di ki dentu di bu kaza. Un algen ka pode troka rua pa se kaza. Si e troka rua pa bu kaza, kridita pa más sedu más tardi e ta largau. É midjor bu korta mal pa rais. Mi gosi di N ta ba un festa, manhan N ta torna ba más un festa, otu bes nha mudjer ten ki txoma-m pa xinta ku mi. El mesmu ki ta toma disizon pa larga-m. Pamodi mi e ka, e ka, e ka ben vive ku mi pa N ka ben mora djuntu pa pa N ta ba festa pa N ta larga-l dentu kaza. É kela ki sta kontise na nos komunidadi i mininu ta sufri. Ok? Un beju grandi. Skese fildji, dexa fildji, bu sta ta bu sta moda fildji ku dinheru. Nau, oh João Del Domingos, é ka keli mas. João Del, ama bo tanbe, bo ka pensa si nau. Ka bu pensa si nau, João. Bo kela bu sta distrai bu mimória propi ku xuxadera. Abo algen sta ta papia na vida, na futuru, nova jerason. Bu sta pensa na fidji bo modi. Tanbe bu sta ta poi, bo ki dia bu ta traze xukulati pa ben poi ku koko djuntu pa kela ka ta poi na pratu kela ka é dos kuza ka ta podu djuntu. Un ta ba pa pia, kel otu ta ba pa mesa. Asin, ka bu ben panha dos kuza pa bu ben mistura nau. Kel-li é ka bon, ok? Skese, gentis, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, muitu bon dia. É kes-li ki nhos meste ta konpartilha. Nhos kontinua firmi ta sigi es mensajen, purki es mensajen li ta klaria-u, ta txoma-u un atenson dentu di kaza, ku bu família, bu sa ta odja, ta mostra-u modi ki nu debe ser. Ba lé, ba invistiga, ora, pidi Deus sabedoria, prokura, nu prokura midjora nos vida, nu prokura midjora nos vida. Pa nu midjora nos vida é prisizu kultiva, kultiva ma u ki é saudável. Pamodi padja ta kria sen kultivu. Pa bu ten un pé di midju bu ten ki kultiva-l, bu ten ki simia. Padja bu ka ta simia, padja ta nase atoa. Midju bu ten ki simia midju, bu ten ki poi simenti. Kela nu poi. Inda N ten fe pamodi N ta odja nova jerason ta ganha algu di nos ki é pai i di nos ki é adultu nes mumentu li. Nos fidju, nos subrinhu, nos familia. Pamodi kel-li ki ta leva amor pa dentu kaza, mudjer ki sta sufri, omi ki sta sufri, nos tudu pa nu ten un vida saudavel. Pamodi si anos adultu nu ka sta saudavel, nos fidjus, nos mininus tudu ta sta duenti. Pamodi es ta alimenta na nos. Anos é spedju. Nos fidju é nos spedju. Nos fidju é nos rifleksu. Tudu ki nu ta faze, nos fidju ta observa. Nha fidju ta dimira-m pamodi mi ki é se pai. El ka ta dimira nun ómi na mundu, é mi ki el ta dimira. É sin tanbe ki bu fidju. Bu kre ô bu ka kre, bu fidju pikinoti ten ki adimira-u pamodi el ten un sentidu di pamodi ki bo é se pai. Sikre bu ka ta liga-l, má el sabe. Pur isu, aprosima di bu fidju di un manera idukasional, aprosima di bu ex di un manera idukasional. Dexa di sta ta briga na Facebook ku disparati, pamodi kel-la ta leba más intensidadi ô más lumi na kel situason. Bu ka po, ami N ka pode traze mai di nha fidju pa live pa N ben mata-l, pa N ben papia mal. Úniku, di tudu mudjer ki N ranja na nha vida, más ka bali é Alex ki ka baleba pa ninhun des. É es éra tudu boa pesoa, Alex ki ka balia. N ta agradese Deus pamodi Deus da-m kada un des pa serba parti di nha vida, má ami N ka soube valoriza-s. Deus, obrigadu. Thank you. Tchau, tchau, gentis. Tchau.